Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali nadosang kawéntenan sasur hotél genah karantina wisman kaanggén olih wisatawan regulér. Makatah hotél sané madué menara utawi tower miwah vila sané mabinayan kasiagayang majeng wisman karantina. Raris wisatawan regulér prasida nganggén wangunan hotél siosan. Parindikan inucap kabaosang olih Gubernur Bali Wayan Koster tatkala konferensi pers wukuné lintang ring terminal kedatangan Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali. Gubernur Koster maosang yéning asiki wangunan ring makatah lantai prasida kasiagayang saking manajemen hotél mangda misahang genah wisman karantina sareng wisatawan regulér. Asiki lantai mangda kakhususang anggén genah wisman karantina saha mabinayan sareng wisman regulér. Misalnya Bali Beach, itu kan. Balinya kan ada beberapa tuh. Ada tower, ada villa. Itu bisa terpisah. Mana yang diperuntukkan untuk yang karantina, mana yang diperuntukkan untuk wisatawan reguler. Atau kalau satu building, beberapa lantai, pihak manajemen hotel bisa mengatur lantai mana untuk yang isolasi, karantina, lantai yang mana untuk wisatawan reguler. Jadi yang penting tidak nyampur dalam satu lantai atau satu gedung. Ya, itu bisa dikelola oleh pihak hotel sendiri. Jadi itu mereka udah paham. Raris, Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardanuskawati utawi Cok Aca taler nampénin kahanan inucap, Ida ngwedarang kawéntenan sasur hotél ring Bali sané kadadosang genah karantina majeng wisman sida kaanggén majeng wisman regulér. Nanging pamargin inucap anutin wangunan hotél. Nah, apakah boleh menerima yang tamu reguler di samping tamu karantina? Ini tergantung pada kondisi hotel tersebut. Kalau hotel tersebut tidak memungkinkan secara fisik bangunannya untuk dijadikan satu antara reguler sama yang karantina, maka akan fokus untuk karantina saja. Tapi banyak hotel yang terjadi, ada dua wing, ada dua blok building, ini masih memungkinkan juga untuk menerima. Apalagi yang model-model villa-villa, yang cottage-cottage, itu masih memungkinkan diterima selama aksesibilitasnya tidak terjadi tabrakan atau pertemuan antara yang reguler sama yang di karantina. Samian hotél sané kaanggén genah karantina sampun maverifikasi antuk makatah prasarat luiré aksesibilitas ka genah wiadin kamar sané pacang kaanggén genah karantina tur maprakanti sareng rumah sakit. Salami meneng ring Bali, wisatawan patut anutin protokol kesehatan COVID-19 tur trepti saha disiplin anutin peraturan perundang-undangan. Indrawan, Bali TV.